Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fisar diyan leká dehá zar, yián Bangladecor ekkán saába, ekkán wakiya. Furan háilla fisánot di giyé dé háñti mirasore izzot kodor, ehteram, ador muhábbot goron foribó de yián buzái sádde. Tóile añárattún ín gorí zon foribó. Duniyait ókkol decót ókkol zati ókkole ín goré. Amiyó za practice banaiyóre furan háilla fisánor, tará nizorár nizorár furan fisánor nicán ókkol tará sóli raké. Ar ínor kodor gorí za, ín mozin amol gorí za. Añárattún endilla za foribó. Tóile báiyain, añára kissú Toi mor zati báiyaindóre hoitó somodde, añára beci fisé fori giyói, beci andárot fori giyói, añára ei andárottún nili aite, añára ei fisottún age zadde ítarare dóitte, añárattún ei fonnor mazé towajju ar kucíc gora foribó. Ziyánor zoriya ehón asé de nosol óite, muúntu aiyóre de nosol óite miras. Yián añárar háñti miras. Yiánore añárattún izzot kodor goron foribó, yiánor duara añárar ibrot hásil óibo. Yiánor fonnore zodi añára fori dóile añára háñti faiyum. Yián cóte cót geranti. Tóile aró son añára yiánor mirasdar. Ar añárar muúntu zin nosol aibó, yiáno yiánor miras. Yián zasé mema ákara fazin diye. Zobana zobana bodolte bodolte inor cókol surote bodoli bodoli aiccé de yián. Yián zasé Bangala ákara fazinottún ekkán sába diye. Endilla aró asé de, toi in añára dengor bangor sai de. Yián zasé Anando Condro Fattor elakattún surot bodoli ainné de endilla ekkán sába diye. Tóile añárar fattor to dohólot fori giyói. Añára hono zobana zobana ín no fai. Añára e fattoror orof zin faiyí, únore asano torikat aníbolla, endilla endilla gorí hono mote orof únore oi cókol falle falle gorí asano torikat mote loi aní dibo. Ar ekkán asé, añárar woton ze Anando Condro Fattor ziba asé, íba añárar agor fisánor dinna miras. Íba zin leká asé, ín añárar háñti fonna, ín añárar orijinal fonna, ín añárar osol fonna. E kitab añárar kitab. Íbar leká Anando Condro Fattoror lekáre surot bodoliyóre ana giyé de lekáttun bana giyé de kitab. Añára íbattún 3 nombor sobok cúru gorí foriyum de. E sobok, e 3 nombor sobok, iín cúru gorí foriyum de. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sobok 3. 3 nombor sobokor mazé añára goto sobokot ze sówa cór orof foijjí, e cór orofottún foila cór orof ziba foro o. Yar baade cór orof uggwá loi, biyonjo orof uggwá loiyóre miliyóre zointi orof ziba o loi, ya loi miliyóre aiccé de íba. Ótote o siriyalot. O, oi, foro o, foro oi. Egulói añára 3 nombor sobok forim de. Tóile eçé ziba dag dag sinno, íba uggwá orof. Eçé dag dag sinno ola asé de, ín beggún eçé de hono uggwá orof óibo. Toi uottú ziba, ete gorí aiyóre, ete nise muke laimme. Íbar nam óilde théla. Abar ete nise muke lami, abar borabor gorí uçí, ikká ziba asé, íbar nam óilde thana. Thaniyóre lamba gorí felon. Íba óilde théla mari felon. Abar orof íbar uottún aiyóre engori tikkar moto gorí ekkán diyé ya. Ziba asé, íbar nam óilde ottor. Abar orofor nisottún ekká gorí ziyán diya giyé, yián óilde há dóri. Añára há, há hoiyé de há, e hár mazé mazottú ziyán dag ekkán diyé diya, e dag yián. Ikkáttun buzai, e mazot ekkán há dóri. Yián orofor nise zaibo, há dóri. Yián mani óilde añára añárar nise ziba háñtu ditam, e háñtu. Añárar zuban mazé íba háñtur moto ham goríbo, íbar nam óilde há dóri. Théla, thana, ottoroi, há dóri. Tóile abar añára Ezor zur oñcó ki? Kare foro o ko. Kare foro o ko, théla di ko. Kare foro o ko, tana di ko. Foro o kar, ottoroi foro o ko, okko. Kare hádoli foro o ko. Dare foro oi doi. Dare foro oi doi, théla di doi. Foro oi dat, ottoroi foro o do, oiddo. Dare hádori foro oi doi. Ibá dhoi. Dare hádori foro oi dhoi. Lare foro o lo. Lare foro o lo, théla di lo. Lare foro o lo, tana di lo. Tana mane ekkán tani foron. E lore tani foron. Foro o lat, ottoroi foro o lo, ollo. Foro o lat, ottoroi foro o lo, ollo. Nare foro oi noi. Nare foro oi noi, théla di noi. Foro o nat, ottoroi foro o no, onno. Foro o nat, ottoroi foro o no, onno. Tóile añárattún cór orofor bútore fottí uggwá cór orofot maáni uçé. Etolla cór orof egún añárattún Inglicor moto estemal gorón foré. Arobi dóil zer, zobor, fec, endilla no diyóre, añárattún direct cór orofore estemal gorón foré de, haron óilde fottí uggwá cór orofor moto maáni asé. Maáni asé de iín, endilla de dóre ucát no tákileyó, e cór orof eén ekkán maáni raké, ziyán maáni ibár zoriya cór orof ibá direct estemal no goille, bout bout zaga zaiyóre maáni bigiri zagói, endilla obosta ói zagói. Etolla bóliyóre añára cór orof Inglicor mazé zendilla gorí hoidé, te eka, tare fori aka. Toi théla, tana, ottoroi, hádori, endilla iín to asé. Inglic asé, iín nái deri, añárattún iín asé. Tóile endilla L, E, le, añárattún lare fore ele. Endilla gorí, mane Inglicot endilla vowel de consonant milai milai fora foré, añárattún endilla gorí fora foré. Tóile añára ezor zura iyóre o, oi, théla, tana, ottor, hádori, ar ibár nam óilde hángami. Iín loiyóre kessú lofzo banai. Nare foro o no, rare foro o ro, ma, rom, norom. Gare foro o go, rare foro o ro, ma, rom, gorom. Fare foro o fo, rare foro o ro, théla di ro, ta, rok, forok. Foro o, théla di o, ta, ot. Norom, gorom, forok, ot. Tare hádori foro o tho, théla di tho, ra, thor. Gare hádori foro o go, théla di go, ra, gor. Tóile sare foro oi soi, la, soi. Tún cór orofot alok alok hodún zoruri maáni táke. Etolla ére bútottu añára zehón ehón o loiyóre fonná forir, or maáni gán onoráre dahái diya. E foro o, foro o dase aron buzar dakuza ze. Aron mani ekzonore ekzon honókkan hotá ará de, yáto nosiyot goré de, endilla kessú zinis. Honókkan ham ará, honókkan goitté hoiyé, endilla. Tóile Arobi bacár modde ze wibbe diyóre wibbe báñkira fura goré, ze kiriyare ekkán wibbe zoriya buzá za de, yián aráiye de kiriya. Tóile aráiye de kiriya yián buzá za fán goríyore ze wibbe gaye gane wibbe báñkira fura goré de, e wibbe ibá añárar zubanor modde o. Tóile saiyum, o di akáin fura wibbe fura badi, tóile keéne saiyum añára. Mare foro o, mo, ra, mor. Mor zehón hoiyé, endilla o aní diyé yá. Moro. Abar bare foro o bo, ra, bor. E bor mani boro de ibá diba. Tóile o ekkán zehón aní diyé, boro. yáto fúta, yáto tolu, yáto cañça, fañçi, za honó kessú boli faribo zinis boro. Sa re foro o, so, ra re foro o, ro, soro. Ebbe óiye de asólor mazé sor. E sor mane kilot sor de, endilla sor. Otóba honó manúic honó ekkán zagat mazé hamai kulai há de, yíanoró ekdike sor buzái. Ite elaka yíanor mazé sori firi há de. Tóile o yían aní diyé mottor soro. Tóile bout zoruri hotá buzíba. Gorure kiyá kanot rakí de hoó de tui ki sor, soro, meno soro, tuáñra bilkul. Ere hoó de yó táke, endilla mone gorón sor. E sor mane kilot sor de sor. Tóile fa re foro o fo, ra re foro o ro. Foro. E foro mane sori zagói de foro óila. Bebar neço foro. Endilla hotá ar yían. Tóile abar yían de hángami asé de yían. E hángami ibá añáráre ki buzáito sar? Eçé de o zibá hoiyí, o ibá uibbe. Uibbe ibár mazé añára búl goríyére, golot goríyére, ibár uore théla aní dito sai, zehón théla abar sai. Zendilla zehón, ma re foro o mo, ro mor. Foro o moro. Ebe to morar hotá no hoiyí, zehón moro. Honó uggwá bandore moro, bandor thaik gorí, bandor moro, bála gorí moro. Endilla hoito zaiyére, o ibár uore théla aní dito boi táki. Ibá uibbe. Añí ibár mani lagore, ibár uore sabai di no hoijjum. Ibár manir problem yían ibár uore tuli di no hoijjum. Tóile e ra zibá asé, ra ibá óilde hángami ra. E hángami yían zodi ra ibá táke, ebe ibár salum. Ra hángami, ma re foro o mo, ra hángami, mor foro o. E hángami diya ra diya zodi mor táke, e mor mani thaik dito hoó de. Abar e mor mani moitto hoó de. Kintu montor hángami yían táhone, ei ibá salum ibá mazé hángami yían táhone, e mor mani ki hoó de? Montor mori zaibólla hoó de, mori dito hoó de, ekkán thaik dito hoó de. Tóile endilla, e boro, toloi boro, fañçi boro, cañça boro. Abar ibár mazé zehón e ra mazé hángami diye, boro. O, thík asé. Kintu mani ibár bútore, salum ibár bútore fori zagói foribo. Tóile boro, bhúmika boro. Tuáñr yían bála ham, tuñí ar ekkán bhúmika boro. Endilla hoó de. Tóile soro. E kilot soro, eçé soro, e decót soro. Tarfore abar sor, ra hángami diye, ibá kintu abar sor, thík asé, gari sor de sor. Hángami ibá táhone, ibáttun zehón abar areggwá uibbe loiyére zuk diba, tohón zaiyére ibá théla maribo de. Hángam dahaibo de. Tóile soro, ei soro, ibá zaiyére soro. O to, o, ibá to uibbe, ibá mane théla aní no hoijjum, montor hángama sora aái zagói de. Salum ot aní no hoijjum. Inodin sazir salum or system. Tóile soro mane soro, kilot mane soro, e soro mane garit mane soro, saikelot soro, motorsaikelot soro, gari soro, guru soro, no soro, zeno soriba soro. Tarfore foro, ibá to fori zaito hoiyé de tuáñre. Ehón e foro, rar mazé hángami asé yá. Fa re foro o fo, ra re foro, ra hángami. Fa re foro o fo, ra hángami, for. E for mane ki hoiyé de? E for mane fonná fore de for. Tóile zehón fonná foribólla aráiye, hókum goijjé, tóile foro. E ra ibát hángami asé de yá. E rar mazé zodi hángami diya táke de for óile, ibá fonná fore de for, rar mazé hángami sára for óile, ibá fori zagói de for. Tóile abar hángami obosta añára buzí faijjum, endilla fitorot añárar zuban mazé tinnú asé. Ere bútottun añí onoráre hángami fitorot dahái, e 3 nombor sobok. Fonná egin foitte beci behásura ya kothin endilla no tháriyo. Añára Rohingya zati, añárar zehen beci saf, añára sóto táite loti, adá kelasot, ek kelasot táite loti, endilla biyain, endilla biyain dhoilla aró musuja musuja lofz ókkol añára ezo zurai zurai foijjí iskulot mazé. Kintu añára ekkana sáda dilam itiya. Yíanor suzuk loi añárare Moge Bormaiye óite dóriyore añárar kissú kissú neta lidar ókkole dó añárare thokai fela. Toi añára zodi salak ói zaigói, ekkeni gorí ahol háraile añárare honikka thokai no faribó. Toi acá gorí buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.